Nyob zoo os, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob hauv YouTube no na yom. Hmo no no ces kuv yuav los ua ib qho laj noj na, ua ib qho laj nyuj na. Ces muaj ib co phooj ywg lawv kuj xav paub tias ua laj rau dab tsi thiab dab tsi rau thiab thiaj li qab na yom. Ces hnub no no ces kuv ho khoom thiab no ces kuv los ua ib qho laj ces muab thaij rau nej tau saib tias kuv ho ua li cas na yom. Ces los peb mus saib ua ke. Cov khoom tag nrho nyob ntawm no yog cov khoom uas kuv npaj coj los ua laj no na yom. Kuv siv ib qho nqaij nyuj li no, kuv muab suam nyias nyias, nej muab tsuav los tau, suam los tau na yom. Ces kuv siv ib qho quav iab li no nrog rau ib lub qij thiab kua txob thiab nplooj txiv zoov na yom. Ces qhov ntawm no yog ib qho plab nyuj xwb, muab hau siav siav ces muab suam nyias nyias li no coj los xyaw xwb. Ces qhov ntawm no yog cov hmoov rau laj qaub xwb na yom, ces hmoov txhuv, kua txob qhuav, ntsev thiab hmoov qaib nrog rau ib qho pas lev me me xwb na yom. Ces thiab ib qho nab pas xwb. Ces cov no yog zaub txhwb dos thiab pum hub, thiab kuv siv ib qho taum na yom, taum thiab zaub coj los noj ntxuag xwb, zaub xas las xwb na yom. Ces los peb mus ua cov nqaij. Ces cov no yog nqaij nyuj ces kuv muab coj los kib li no xwb na yom. Muab kib kib li no kom nws siav xwb na, es yog tias nej ho tsis noj siav, nej ho noj nyoos xwb no los kib kom nws dawb lias xwb na yom. Ho yog tias tus ho tsis nyiam noj nyoos ho xav noj siav no los kib kom siav siav na yom. Kuv li ces kuv muab kib kom siav siav li os, vim kuv tsis tshua xav noj nqaij nyoos ces kuv yeej muab kib siav siav li na. Ces qhov no ces kuv rau me me xwb na, kuv tsis tshua nyiam iab thiab no ces kuv tsuas rau ib nyuam qho nyob hauv rab diav li no xwb na. Yog tias koj nyiam iab no koj rau ob diav tau thiab na. Ces kuv rau li no xwb. Ces muab kib kib nrog cov nqaij xwb ces ib pliag ces nws yeej tsis iab heev, nws kuj ho tsis iab thiab na yom. Kuj iab me ntsis xwb na, ces tab tom uas yus noj tau xwb na. Muab kib kib li no kom siav ces mam li muab tsaws coj mus tso kom txias ces do hmoov rau xwb na. Ces siav ces kuv yuav li no xwb na yom. Ces qhov no yog qhov plab nyuj xwb na, muab coj los do xyaw rau xwb. Ces tso ntsev rau xwb na yom, tso me ntsis rau ib pliag, yog tias tsis qab no los mam tso ntxiv na. Tso ib qho me ntsis ntsev rau. Ces rau ib qho hmoov qaib rau. Hmoov qaib no ces kuv tsis nyiam noj peb nuas no ces kuv tsis rau peb nuas rau na yom, kuv rau hmoov qaib rau xwb, nws yeej muaj ntsis qab yam li peb nuas thiab tab sis mas ho tsis yog peb nuas xwb na yom. Ces rau ib qho hmoov qaib rau thiab. Ces qhov no yog qij na yom, rau ib qho qij rau, muaj qij txhoov mos mos li no ces muab tso rau. Ntawm no ces suav ib qho kua txob nyoos, suav mos mos no coj los pov rau na yom. Es yog tias nej tsis nyiam noj ntsim no los tsis txhob rau xwb. Es thaum twg yus noj ces yus mam li noj ntxuag na yom. Ho yog tias yus nyiam noj ntsim no los yus kuj ho tso rau hauv los yeej ok na yom. Ok, ces ntawm no ces siv ib qho nab pas, kuv rau me me thiab na yom. Rau li twb tsis muaj ib teaspoon thiab na, twb tsis muaj ib diav thiab na yom. Ces rau ib qho pas lais me me rau thiab. Rau li no xwb, yog koj ua ntau, koj ntsuas koj cov khoom ua ntau ne koj tso ntau na yom. Ho ua me me ces tso me xwb na. Ok, ces no ces kuv tso ib qho kua txob qhuav na yom. Tso ib me nyuam hau diav kua txob qhuav rau thiab. Ces muab do do li no xwb. Qhov no ces rau ib diav hmoov txhuv. Cov hmoov txhuv no yog kuv kib, kuv zov kuv xwb na yom, ces tsw tsw qab kawg li na. Ces qhov no yog ib qho hmoov txhuv es yog cov hmoov laj es qaub thiab na yom. Ces qhov no yog dos, zaub txhwb, rau li no xwb na yom, ces yeej qab qab li na. Rau txuj lom thiab rau khoom li no rau xwb ces nej saib tsis ntxim qab tab sis mas nws qab qab kawg li os. Ces qhov no yog pum hub xwb, ces tau li no xwb na yom. Muab do li no xwb na. Txhob do heev heev thiab tsam ib pliag txhob siv siv zog do tsam txuj lom tuag tas ces tsis ntxim qab thiab na yom. Ces muab do li no xwb. Ok, tau li no xwb na yom. Cov khoom uas kuv tso tag nrho ces tau li no xwb. Tau li no xwb na yom, qab qab kawg li na. Leej twg ho nyiam noj ntsim ntsim thiab mas ua yuav haj yam qab li os. Ces yuav muab coj mus rau rau hauv tais ces yuav muab coj mus noj lawm na. Muab ib co zaub ib yam li no coj los noj ntxuag thiab mas haj yam qab thiab na. Yog koj yog ib tug neeg nyiam noj zaub noj taum thiab na yom, ces kuv noj ib qho zaub thiab ib qho taum thiab. Ces rau kiag li no xwb na yom. Ces tej thaum yus mus yuav laj tom tab laj ces twb tsis qab npaum li yus ua yus thiab na yom. Yus ua yus mas yus tseem ua tau raws li yus lub siab xav dua tseem qab dua na. Tau li no xwb na yom, kuv tais laj na. Ok, tais laj tau li no ces npaj coj mus noj lawm xwb na. Ok, kuv tais laj ces tau li no lawm xwb na. Es yog hais tias leej twg ho nyiam noj thiab nyiam nyiam noj laj thiab no los ho sim coj mus ua noj seb nej ho puas nyiam noj li cov khoom uas kuv npaj coj los ua laj hmo no na yom. Es ua tsaug koj lub sij hawm uas los saib kuv daim video na, mam li ntsib nej dua lwm daim video.